Wel, helo, croeso i'n oedfa ni eto, neu croeso am y tro cynta, os chi'n ymuno gyda ni am y tro cynta. Croeso i'n oedfawn ni fel Eglwys Pennywell ar YouTube neu ar Facebook, lle bynnag chi'n gwylio. Mae croeso mawr i chi, dyn ni'n falch bod chi wedi ymuno gyda ni eto. Dyn ni wedi dreulio chydig bach o amser yn addoli gyda'n gilydd ac yn edrych wythnos yma ar Luc 24 a Iesu yn ymddangos i'r disgyblion. Ac yn y darn yna, un o'r pethau sy'n digwydd yw fod Iesu yn ymddangos iddyn nhw i bod nhw mewn stafell sydd wedi cloi. Ac ar ôl i ni glywed y newyddion am yr estyniad i'r lockdown, falle ein bod ni'n teimlo ar ein pen ein hunain ac yn teimlo'n unig, ond un peth sy'n galondyd ac yn gysur i ni yw bod dim lockdown yn ein rhwystro ni ac yn rhwystro'r arglwydd Iesu'n bwysicach rhag presennoli ei hunan gyda ni. Ac felly, dyn ni'n gallu dod a nesau ato fe a gwybod ei fod e'n nesau ato ni wrth i ni ddod ac addoli bore yma. Felly, newn ni dreulio chydig bach amser yn addoli, yn canu, yn gweddio ac yn darllen gyda'n gilydd, ac yna yn troi at y gair gyda'n gilydd y bore yma.
Bore da, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff a bod pawb yn iawn adra. Os da chi dal yn gweithio, da ni'n meddwl amdano chi. Grewch ni droi at ein arglwydd Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch ein bod ni'n gallu troi gerddfrondi mewn gweddi. Ein bod ni'n arglwydd yn gallu dod at orsedd ras, nid yn ein anghyfiawnder ni o arglwydd, ond yn dy gyfiawnder di. Ein bod ni'n arglwydd yn gallu dod gerddfrondi oherwydd i Iesu Grist tywall ei waed a rhwygo'i gnawd ar y groes yn ein lle ni arglwydd. Ni'n diolch i ti yn dy gariad, dy fod ti wedi penderfynu arglwydd cyn creu y byd, a bydde ti yn cynllunio i'n hachub ni. A bydde ti arglwydd yn gwneud ffordd i ni bechaduriad allu dod ger dyfrondi, yn sanctaidd ac yn derbyniol ger dyfrondi arglwydd. Nid oherwydd unrhyw weithred dyn ni wedi wneud, ond dim ond trwy ffydd yn dy fab di, arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr ni. Arglwydd ni'n dod ger dyfrondi yn waglaw, does na ddim byd dyn ni'n gallu cynnig i ti. Does na ddim byd arglwydd dyn ni'n gallu rhoi i ti fel bod roed i ti ein talu ni yn ôl. Yr oll dyn ni'n gallu rhoi ger dyfrondi arglwydd yw calon ac ysbryd drychiedig. Ond arglwydd ni'n diolch i ti, taw ti sydd yn y lle cyntaf wedi ein dangos i ni ein cyflwr. Taw ti arglwydd yn y lle cyntaf sydd wedi dangos i ni ein hangen ni am waredwr. Taw dy ysbryd glân di arglwydd sydd wedi ein hargyhoeddi ni o'n pechod. A ni'n gweddio arglwydd dros y rhai sydd o'n cwmpas ni yn y cyfnod yma y bydde ti yn gwneud yr un waith ynddyn nhw. Y bydde pobl yn cwmpas ni arglwydd trwy ein tystiolaeth ni a pregethu y gair yn dod i sylweddoli eu hangen nhw am waredwr. Yn dod i sylweddoli arglwydd canlyniadau pechod. A ni'n gweddio dros teulu a ffrindiau yn y cyfnod yma. Rhai arglwydd nad sy'n adnabod di, nad sydd yn adnabod dy gysur di, y cysur arglwydd dyn ni wedi profi gymaint dros yr wythnosau diwetha. Arglwydd ni'n gweddio bydde ti'n dangos mwy o'r cysur yna i ni, a bydde ti'n dangos dy gysur i ni arglwydd yn dy bresenoldeb di. Y bydde ni'n dod o hyd i ti arglwydd yn y gair. Y bydde ni o arglwydd Iesu yn gallu dod i dydnabod di'n well trwy yr hyn rwy ti wedi datgelu i ni yn y Beibl. Arglwydd ni'n diolch bod ti wedi dewis gwneud hynny i ni, achos does na ddim ffordd arglwydd ni allu ddod i dadnabod di heb yr hyn wyt ti wedi dweud wrthym ni. Arglwydd ni'n diolch ein bod ni yn rhai sydd wedi ein hachub, a hynny arglwydd mwyn gwneud gwaith dy di, mwyn arglwydd gwneud yr hyn yr wyt ti yn dymuno i ni wneud gyda'n bywydau ni. Arglwydd ni'n gweddio bydde ti yn gwneud i ni ifyddhau i dy ewyllus ti ym mhob dim. Bydde ni arglwydd yn ifydd i dy gyfraith di a i dair di, a bydde ni yn rhai sydd cyn unrhyw beth arall yn ceisio dy glod di. Arglwydd ni'n cyflwyno gweithwyr allweddol i ti ar draws y wlad yn gweddio arglwydd a bydde ti yn eu hargyhoeddi nhw taw dim ond dy nerth di sydd wir yn cynnal. Taw dim ond arglwydd dydnabod di sydd yn rhoi bodlonrwydd llwyr, bod ti arglwydd a dydnabod di yn rhagori dros pob dim arall arglwydd. Ni'n diolch i ti am y greadigaeth hon, ond arglwydd ni'n cydnabod gymaint yn fwy o'i ti na'r hyn yr wyt ti wedi'i greu. Arglwydd rwy ti yn frenin brenhinoedd, yn arglwydd arglwyddi, yn cynnal pob dim a wedi creu pob dim mwyn dod â chlod i denw di. Ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n rhai felly yn rhai sydd yn dod â chlod i denw di, a byddwn ni'n hysbysu'r hyn o'r wyt ti wedi'i wneud ymhlith y pobl sydd o'n cwmpas ni. Y byddwn ni arglwydd yn rhai sydd yn diolch i ti am mhob sefyllfa. Y byddwn ni yn rhai arglwydd sydd ddim jyst yn dod a'n ceisiadau gweddi ni o gerddfrondi, ond y byddwn ni arglwydd yn bennaf yn diolch i ti am y gwaith wyt ti wedi wneud yn ni. Y gwaith wyt ti'n wneud o'n cwmpas ni arglwydd, a'r bendith sydd gyda ni o dydnabod di. Ni'n cyflwyno Peniwel i ti nawr, yn gweddio am ddyfalbarhad, yn gweddio arglwydd y bydde ti'n cynnal rhai sydd yn teimlo'n unig nawr. Y bydde nhw arglwydd yn nabod dy gysur di, yn nabod dy gefnogaeth di, oherwydd arglwydd ei bod yn dod i dy bresenoldeb ti. Yr unig un sydd yn gallu ein bodloni ni. I ni'n diolch i ti am bob dim, a'n gweddio hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Mae darlleniad heddiw yn dod o Luc 24, adnod 36 i 49. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith, ac meddai wrthynt, tangnefedd ei chwi. Yn ei dychryn a'i hofn, o'r eddynt yn tybiad ei bod yn gweld ysbryd. Gofynodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed. My fi yw,
Mae fi fy hun. Cyffyrddwch â mi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gen I fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan ei bod yn ei llawenydd yn dal I wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, a oes gennych rhywbeth I fwyta yma? Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi ei rostio. Cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiria a lefarais wrthych chi pan oedd yn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid I bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna ogorodd ei meddyliau iddynt y ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'r ysgrifenedig, fod y Meseia I ddioddef ac I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant bechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedlaeth, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi i'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, yr wyf fi'n anfon arnoch yr hyn a addawodd fy nhad, chwythau arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi o ddiechod a nerth.
Reit, wel, bore yma dyn ni'n edrych ar y darn yma yn Luc 24 fel ni clywed yn y darlleniad. A Iesu'n ymddangos i'r disgyblion. A dwi'n gwybod os chi wedi ystyried y cwestiwn yma, dwi'n am ofyn y cwestiwn, wel pam? Beth mae'n dymuno dangos i'r disgyblion ac i ni wrth gwrs wrth iddo fe ymddangos iddyn nhw. A gobeithio ar ôl edrych ar y darn yma byddwn ni'n deall yn well pwy yw Iesu, hyd yn oed ar ôl yr atgyfodiad ac yn ei adnabod yn well oherwydd y darn yma ni'n edrych arno fe bore yma te. Felly'r pwynt cyntaf, dwi am i ni, y rheswm cyntaf mae'n ymddangos iddyn nhw, dwi am i ni edrych arno yw am y ffaith i fod e'n fyw. Mae eisiau dangos iddyn nhw ei fod e'n fyw. Dwi'n gwybod bod e'n bwynt amlwg iawn, ond mae e hefyd yn bwynt allweddol. Mae Iesu yn amlygu hynna iddyn nhw mwyn iddyn nhw ac mwyn i ni wybod fod e'n fyw. Mae pobl go iawn wedi gweld Iesu, go iawn yn y cnawd ar ôl iddo fe farw, a felly mae yna dystion i'w atgyfodiad e. Mae Iesu am ddangos ei hunan iddyn nhw mwyn iddyn nhw gael gweld drostyn nhw ei hunan ei fod e'n wir wedi atgyfodi. A mae angen i ni wybod hynny wrth gwrs. Dyn ni ddim yn ymddiried yn rhywbeth ar sail geiriau, neb o gwbl, ond ar sail geiriau pobl oedd yn fyw ar y pryd a sydd yn dystio ni hyn. Ac wrth gwrs, os nad oedd Iesu yn fyw, doedd e ddim yn Grist. Ni wedi clywed hynny ar ddiwedd cyntaf Corinthiaid 15, ond mae hyd yn oed yn dweud ar y dechrau oherwydd yn y lle cyntaf traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Ac felly, mwyn i Iesu ddangos iddyn nhw ei fod e'n Grist, oedd e angen dangos fod e wedi atgyfodi. Os nag oedd e wedi atgyfodi, gall e ddim honni bod yn Grist, oedd e ddim wedi gwneud yr hyn oedd yr ysgrythur yn rhagddweud am y Meseia. Ac felly mae'n amlygu hynna'n fel y Crist, a nid rhyw ailenw yw Crist fel mae Trehan yn ailenw i fi, ond yn hytrach pwy yw ei fod yn Feseia, yn achubwr, yn arglwydd. A felly peth cyntaf am yr arglwydd Iesu mae'n gwneud yn amlwg i ni yw fod e'n fyw. Ac yn ail te, mae yr un hen Iesu. A mae'n dangos ei hynny i fod yr un Iesu te mewn ffyrdd gwahanol. A peth cyntaf dwi'n mynd i edrych arno yw fod yr un Iesu gwirthiol. Yn gyntaf, mae'n ymddangos iddyn nhw yn sydyn allan yn unman, a mae'n ymddangos mewn stafell sydd wedi ei gloi. Beth mae'n dangos fyna yw mae fe yw yr un Iesu holl bwerus oedd e cyn ei farwolaeth o ran i allu gwneud gwirthiau ac yn y blaen. A mae hefyd yn dangos i ni mae nid rhyw fath o dwyllwr oedd e, nid rhyw imposter, nid rhywun yn edrych yn debyg i Iesu oedd e, ond Iesu ei hunan. Gallai rhywun wedi honni fod y dynion ar y fforddiau maes wedi gweld rhywun tebyg i Iesu, falle rhywun oedd yn ymdebygu iddo fe. Ond sa'n meddwl fod neb yn gallu honni mae rhywun yn debyg i Iesu, oedd hwn rhywun oedd yn ymddangos o'n unman mewn stafell oedd wedi ei gloi, a nes ymlaen byddwn ni'n gweld bod e'n dangos ei ddwylo a dangos y briwiau hefyd. A mae hynny'n gysur i ni. Fel o'n i'n dweud ar y dechrau roedfa, gall neb rwystro'r arglwydd Iesu rhag dod i mewn i'r stafell yna. Does dim byd yn ei rwystro fe rhag dangos ei hunan i'r disgyblion. Does dim byd yn ei rwystro fe rhag ei ddangos ei hunan i ni fe sydd yn dewis gwneud hynny yn ôl i ewyllus e wrth gwrs. Ac yn ail, mae Iesu yr un Iesu yn gorfforol. Mae Iesu yn dangos ei hunan yn gorfforol i fod yr un person o gig o gwaed ac oedd e cyn ei farwolaeth. Wrth gwrs mae disgyblion yn ame ac yn ofni mae ysbryd yw e oherwydd y ffordd ddath e mewn i'r ystafell. Ond mae Iesu eisiau dangos ei natur fel Duw ddyn iddyn nhw. Mae eisiau pwysleisio fod e dal yn rhanddynol, yn gwisgo cig a gwaed. Mae'n siŵr bod ni'n gofyn y cwestiwn, pam? Pam bod e eisiau gwneud hynny? Pam bod hwnna mor bwysig? Wel, mae eisiau dangos i ni nag oedd marwolaeth wedi tynnu unrhyw beth oddi arno fe. Doedd ei gorff e ddim wedi ei lygru, doedd ei gorff e ddim wedi pydru,
doedd marwolaeth ddim wedi ennill yn y frwydr yna. I'r gwrthwyneb Iesu sydd wedi ennill ar y groes, mae colin angau wedi ei dynnu i ffwrdd. A felly mae Iesu yn mynd allan o'i ffordd i ddangos iddyn nhw fi yw'r un Iesu yn gorff. Does dim byd gwahanol amdano i. Dwi ddim wedi colli unrhyw beth, dwi ddim wedi pydru yn y bedd, dwi yw'r un Iesu Grist. A mae'n mynd allan o'i ffordd i ddangos hynny iddyn nhw. Mae'n gofyn iddyn nhw am fwyd i gael bwyta gyda nhw. A mae'n gofyn y cwestiwn ag yw pam fod e'n fodlon mynd i'r fath ymdrech mwyn dangos i hynna'n i fod yn ddyn o gig a gwaed yn yr un arglwydd iddyn nhw. A mae hwnna'n dod yn ni at y trydydd peth. Mae e'r un Iesu sydd yn raslon. A mae e'r un hyn Iesu graslon. Mae'r disgyblion yn ôl Iesu fan hyn yn ame ac yn ffindio fe'n anodd credu, hyd yn oed oherwydd y llawenydd sydd yn eu calonnau nhw. Ond dyw Iesu ddim yn ei bychanu nhw am ei diffyg ffydd, nag yn ei gwrthod nhw chwaith am ei amheuaeth nhw. Mae'n pwyntio eu meddyliau nhw mas iddyn nhw, mae'n dangos iddyn nhw, mae'n dweud wrthyn nhw, dwi'n gwybod bod chi'n ame, dwi'n gwybod eich bod chi'n ofni. Ond dyw e ddim yn gadael nhw yn ei amheuon neu yn ei ofnau. Mae'n ei gwahodd nhw i leddfu'r ofnau yna ac yn cael gwared ar yr ofnau ac yr amheuon yna. Mae Iesu'n dweud yn adnod 39, gwelwch fy nwylo am traed. My fi yw, my fi fy hun, cyffyrddwch a fi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ag esgyrn fel y canfyddwch fod gen i fi. Mae gallu Iesu'n hawdd wedi dweud wrthyn nhw, wel dyma fi, credwch neu peidiwch a credu, mae'n lan i chi, ond dwi ddim yn mynd mas o'n ffordd fi i'ch perswadio chi fel petai. Ond nid dyna agwedd Iesu Grist o gwbl. Mae e'n dymuno i ni adnabod i ni gredu ynddo fe. Bydd Iesu farw mwyn i ni allu ei adnabod a drwy ei adnabod cael bywyd ar ei orau, bywyd heb amheuon a gofnau. A cwestiwn felly di ydych chi wedi gweld Iesu Grist, y Crist go iawn, nid yn gorfforol ond drwy lyged ffydd yn ysbrydol. Ydych chi wedi ei geisio fe a'i dderbyn wedi curo y drws a profi'r drws yn agor i chi. Mae Crist yn dymuno i ni agoshau, nid pellau oddi wrtho fe. A mae hwnna'n gymaint o gysur i ni ac yn achos llawenydd i ni wrth gwrs. Pan dwi'n siopa y dyddiau yma, pan dwi'n mynd i'r siop just i gael yr essentials wrth gwrs, mae rai pobl sydd yn eitha ofnus pan ych chi'n dod yn agos atyn nhw. Unwaith chi'n cyrraedd y trothwy 2 fedr yna, mae yna banig yn dechrau dod i'r llyged nhw a chi'n gallu gweld dyn nhw ddim eisiau chi'n man yn agos atyn nhw. Chi'n methu gweld eu gwyneb nhw achos nhw yw rai sy'n gwisgo mwgwd fel arfer, ond chi'n gweld yr ofn yna yn eu llyged nhw. Dyn nhw ddim eisiau chi unrhyw le yn agos atyn nhw. Maen nhw eisiau chi mor bell i ffwrdd ac y gallwch chi fod. Wel, mae Iesu o'r gwrthwyneb. Mae'n gweld y pechod, mae'n gweld ein ofnau ni, ein amheuon ni, ein eogrwydd ni, ein bryntni ni, ac eto mae'n dweud, dewch ata fi. Dwi'n gwybod eich bod chi'n flinedig ac yn llwythog, dwi'n gwybod eich bod chi yn llawn pechod, yn wallus, yn bobl pechadurus, ond dewch, trowch ata i, dewch a gorffwys yno fi yn fy ngwaith fi ar y groes, y gwaith gorffenedig yna. Mae Crist am mynd i brofi o'i ras e. Felly, dewch at Iesu. A felly, mae'r un Iesu gwirthiol, mae'r un Iesu corfforol, mae'r un Iesu graslon. A nesa, mae'n dangos i ni mai fe yw'r Iesu sydd yn cyflawni'r hyn sy'n cael ei ddweud amdano fe yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Fel y clywson ni wythnos diwetha, y peth pwysica i'r ddau ddyn ar y ffordd i ymais oedd ei bod nhw'n dod i ddeall pwy oedd Iesu go iawn. Nid beth oedd yn edrych fel, ond pwy oedd Iesu Grist. A mae Iesu yn ei cyfeirio nhw at yr ysgrythurau. Ac wrth iddo fe wneud hynny, oedd ei calonnau nhw ar dan wrth oedd i ddeall pwy oedd Iesu go iawn. Mae fe yw'r Meseia maen nhw wedi bod yn aros amdano. A ni'n gweld gyda nhw bod eu calonnau nhw ar dan, fod nhw'n dod i ddealltwriaeth. A ni'n gweld yr un peth yn digwydd fan hyn gyda disgyblion. Yn adnod 44, mae'n dweud wrthon ni, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais
wrthych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yn hyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Chi'n gweld oedd angen bod eu llyged nhw'n cael ei hagor i ddod i ddeall yr hyn mae'n ei ddweud am yr arglwydd Iesu yn yr ysgrythurau. Dwi'n hoffi fideos doniol sy'n dod lan ar Facebook ambell tro, a un o'n nhw oedd wedi dod lan wrthos diwetha oedd menyw oedd wedi penderfynu datgan ar fideo te bod hi'n disgwyl babi i'w rhieni. A be nath hi oedd gosod camera lan a trefnu rhoi darn o rôl bara yn y ffwrn a gofyn i'r rhieni ddod a gofyn iddyn nhw ddweud wrthi hi beth yw hyn, beth sy'n digwydd fan hyn. A oedd y bobl ma'n dod o America ac beth oedd hi'n dymuno iddyn nhw sylweddoli oedd i bod hi'n disgwyl babi wrth gwrs, fod bun in the oven. Ond wnaethon nhw just ddim clicio am oesoedd, tua 20 gwaith o leia wnaethon nhw ddweud, there's a bun in the oven, there's a bun in the oven. A doedden nhw just ddim yn dod i ddealltwriaeth i'r pwynt yna lle oedden nhw'n clicio ar eureka moment yna pan wnaethon nhw sylweddoli beth oedd hi'n trio dweud wrthyn nhw. Wel, yn sydyn dyma'r ferch yn pwyntio at ei stumog. Ac yn sydyn mae popeth yn clicio yn ei le, a maen nhw'n sgrechian, a maen nhw'n llawen, a maen nhw'n deall y beth mae hi yn trial i ddweud wrthyn nhw. A mae hynny'n debyg iawn i waith yr ysbryd glân mewn ffordd. Mae'r holl wybodaeth sydd ei angen arno ni i ddod i ddealltwriaeth o pwy yw Iesu yn y gair, yn yr ysgrythurau, ac ymywyd am marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Ond mae angen rhywbeth arall arno ni. Mae angen bus yr ysbryd glân fel petai i agor ein llyged ni i bwyntio mas. Dyma pwy yw Iesu a dyma beth mae wedi dod i wneud, nid yn unig dros nhw, ond dros o ti, dros o fi. A mae'n dangos i ni mor allweddol yw gwaith yr ysbryd glân yn agor ein llyged ni, yn dod â ni fel y disgyblion oedd wedi bod gyda Iesu am 2 mlynedd i ddod i wir ddealltwriaeth o pwy yw Iesu, y Meseia, yr un sy'n dod i gyflawni'r hyn mae Duw wedi addo i'w bobl yn yr Hen Testament. A felly maen nhw wedi dod nawr i ddeall pwy yw Iesu Grist. A mae mor bwysig i ni weld bod e ddim yn dibynnu arno ni ond ar yr ysbryd glân. Yr ysbryd sydd yn agor llyged pobl. Yr ysbryd sydd wedi agor ein llyged ni os ydyn ni wedi'n ailenni heddiw. A mae rhai Cristnogion ar hyn o bryd yn meddwl fod pobl yn fwy agored i'r efengil ers y coronavirus. A dwi'n deall beth maen nhw'n ei olygu, oherwydd falle bod pobl yn ystyried breider bywyd a ystyried marwolaeth a tybed a oes Duw yn fwy aml ar hyn o bryd falle. Ond ar yr un pryd mae'r bobl yna o safbwynt ysbrydol yr un mor farw ag oedden nhw cyn y coronavirus ac y bydden nhw ar ôl y coronavirus os nag yw'r ysbryd glân yn agor eu llyged nhw. Ac felly, hyd yn oed os mae Duw, a dwi'n siŵr fod Duw yn gwneud rhywbeth ar hyn o bryd drwy y sefyllfa ni'n byw yn ddi, nid yn gymaint ein sefyllfaoedd ni sy'n mynd i ddod â bobl i adnabyddiaeth o Iesu, ond yr ysbryd glân yn agor eu llyged nhw, a nhw'n dod law yn llaw â hynny i ddealltwriaeth o'r efengil. A dyna yw'r allwedd. Ac felly i ni, ar ôl i'r pandemig yma, os Duw ei mynd, ar ôl iddo fe orffen, mae'n bwysig bod ni'n cofio, wel, dylen ni ddim mynd yn ôl i ryw sefyllfa o ddigaloni, oherwydd mae'r un ysbryd ar waith, yn yr un bobl sydd yr un mor farw ac oedd unrhyw un arall. A mae hwnna mor bwysig bod ni'n cofio mae nid ni sydd yn, fel petai ni sefyllfaoedd ni sydd yn agor y drws i ni, ond Duw ei hun sydd yn agor, Duw ei hun sydd yn achub, nid ni. Duw ddim yn dibynnu arno ni, ond mae gyda ni'r fraint aruthrol yma, a byddwn ni'n gweld hyn mewn munud o fod yn rhan o'r gwaith yma. Felly, mae Iesu yn agor ei llyged nhw i weld pwy yw e, go iawn. Ac yn olaf, fel ni'n sôn just nawr, mae e'n rhoi pwrpas iddyn nhw, neu genhadaeth iddyn nhw yn Saesneg, mission. Tybed ydych chi wedi gweld y ffilm Mission Impossible? Mae rhyw 5 neu 6 ohonyn nhw erbyn hyn,
ond maen nhw gyd yr un peth. Mae'r bytholwyrdd Tom Cruise yn actio dyn o'r enw Ethan Hunt, sy'n derbyn cenhadaeth, neu mission, a mae'n derbyn mae'r brief yn dod, should you choose to accept it, byn nhw'n dweud. Mae'n cael gwybod beth yw y genhadaeth yma, y mission, fel arfer mae dyn drwg yn gwneud rhywbeth drwg, a mae eisiau rhoi stop ar hynny mwyn achub y byd, dyna'r gist fel arfer. A mae'r un peth gyda pob ffilm, rhyw fath o spy ffilm fel hyn, mae'r un peth gyda James Bond er enghraifft. Dyma'r genhadaeth, dyma beth i ni am i ti wneud, a wedyn mae James Bond yn mynd gyda Q i'r lab ac yn cael dewis ei arfer arbennig, yr ceir sydd gyda torpedos yn seithi mas a pob math o bethau rhyfeddol arall maen nhw'n gallu dod lan gyda nhw. Wel, mae cenhadaeth gan y disgyblion, a mae Christ yn rhoi y genhadaeth yma, ni'n hanfon nhw ar yr mission, y genhadaeth yma yn yr un ffordd. Yn ei pwrpas i'w bywydau nhw, nawr eu bod nhw'n bobl Christ. Ydyn, ni wedi cael ein creu i ogoneddu Duw ac i fwynhau Duw, i fod mewn perthynas gyda fe. Ond tra'n ni ar y ddeiar, ni hefyd wedi cael ein galw i fod yn dystion i Iesu Grist. Fel mae'n dweud fan hyn, tystion i'r efengil, tystion i fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad Iesu. Fel mae'n dweud yn adnod 46 ymlaen, fel hyn y mae'n ysgrifenedig fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem, chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yna, yn y cyfri o'r un hanes yn Iowan 20, i ni'n clywed, fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chi. A felly mae'n anfon y disgyblion, mae'n anfon i bobl i rannu'r efengil. A allwch chi ddychmygu'r ofn, y sioc yn ei meddyliau calonau nhw, y disgyblion. Sut ydyn ni fod yn gwneud y gwaith yma? Mae yn wir, mission impossible, y byd i gyd. A dim ond 10 ohono ni ar y pryd. Wrth gwrs, o Thomas ddim yna ar y pryd. A ceisio dod â bobl i gredu ac i edifarhau, a Iesu ddim yma rhagor, sut ni'n mynd i wneud hyn? Ond maen nhw wedi cael eu harfogi. Maen nhw wedi cael yr hyn sydd ei angen arnyn nhw i wneud y gwaith, i newid y statws o Mission Impossible i Mission Very Much Possible. Mae ganddyn nhw rhywbeth gwell na unrhyw beth fydd y Q yn gallu dderparu i James Bond. Mae gyda nhw ddau beth, sef yr efengil, neges yr efengil, a'r ysbryd glân. Ydy mae'n ei hanfon nhw, ond mae'n ei hanfon nhw gyda y newyddion da yma. Mae Iesu'n dweud fod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. Fel ni wedi clywed am y coronavirus, yr unig beth mewn gwirionedd yn y pen draw sy'n mynd i achub y broblem yw moddion. Rhywbeth i ddelio gyda'r virus unwaith ac am byth. Wel, beth yw'r unig beth all ddelio gyda virus pechod, yr arglwydd Iesu a'i efengil? A mae gyda ni'r neges yna, mae gyda ni'r newyddion da. Chi'n sylweddoli hynny, nid un neges da ymhlith llawer o negeseuon da, ond yr unig ffordd i gael ein gwneud yn iawn â Duw. Ydych chi'n sylweddoli fod gyda chi'r moddion mwyn delio gyda'r gwir pandemig o bechod ac o anghrediniaeth pobl yn ein byd ni. Ac yna, mae e'n hefyd yn derbyn yr ysbryd glân. Yr ail beth mae'n ei dderbyn. Mae Duw ei hun yn preswylio, yn nerthu, yn defnyddio ac yn dwy'n ffrwyth y mywydau'r y bobl, y disgyblion. Mae Iesu'n dweud ac yn nawr rwyf yn anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi o ddichod a nerth. A felly, dyn ni ddim ar ein pen yn hunain o bell ffordd. A mae gyda ni yr un, sef Duw ei hun, Duw yr ysbryd glân, sy'n abl i nerthu ni ac yn ein nerthu ni ac yn ein galluogi ni fod yn dystion effeithiol. Mae'n trawsnewid ein bywydau ni. I ni'n gweld esiampl o hynny gyda Pedr. Cyn y croeshoeliad, dydde ddim hyd yn oed yn gallu cydnabod ei fod yn adnabod Iesu i grŵp bach o bobl. Oedd wedi gofyn iddo fe, ti yw un o ddilynwyr Iesu?
oedd e'n gwadu deir gwaith. Ond nawr ar ôl derbyn yr ysbryd glân, mae e'n pregethu dros 2,000 o bobl ac yn dweud, dych chi wedi croesoelio'r Meseia. Mae'n dweud yn glir wrthyn nhw, chi sydd wedi croesoelio'r Meseia. A drwy hynny, oherwydd hynny, maen nhw'n cael eu dwysbigo, oherwydd gwaith yr ysbryd glân yn eu calonau nhw, a maen nhw'n gofyn beth sydd rhaid i ni wneud. Ac o'n i bai bod nhw wedi gofyn hynny, bydde Pedr heb gael y cyfle a'r fraint i ddweud, wel, mae eisiau chi edifarhau a credu yn Iesu a cael eich bedyddio fel arwydd eich bod chi wedi rhoi eich bywyd i'r arglwydd, wedi eich uno ar arglwydd Iesu. A dyma'r gwahaniaeth mae'r ysbryd yn ei wneud. Y gwahaniaeth rhwng methiant a llwyddiant yn yr ystyr ein bod ni'n dystio'n effeithiol i'r arglwydd Iesu. Tybed pa wahaniaeth mae'r ysbryd glân yn ei wneud, neu wedi ei wneud, neu mynd i wneud yn eich bywydau chi yn fy mywyd i. Os dyn ni'n onest, y broblem fwyaf yw ein bod ni'n bobl balch ac yn aml i ni ddim yn pwyso ac ddim yn ceisio yr ysbryd glân. I ni eisiau gwneud pethau yn ein nerth ein hunain. Hyd yn oed fel tystion gallwn ni'n hawdd fynd ati, falle bod chi'n gallu uniaethu ar profiad yma. I ni wedi penderfynu bod ni yn mynd i efengylu rhywun a ni'n mynd ati i feddwl am y bont berffaith yna rhwng y sgwrsio o ddydd i ddydd i drafod yr efengyl. A chi'n meddwl, gret, ni wedi cael y bont allweddol yna i gael yr efengyl i mewn. A wedyn chi wedi dysgu ar gof rhyw adnod neu rhyw gymal o'r gair yn sôn, gret, hwn yw'r adnod fydd yn ei dwysbigo nhw ac yn ei dod â nhw i ddeall, i hangen nhw. A chi'n mynd ati a chi'n rhannu gyda nhw. Ac eto chi ddim yn gweld newid yn nhw. A wedyn chi'n meddwl yn ôl a chi'n cofio, wel, chi heb weddio unwaith am y person, chi heb weddio a ceisio Duw am ddoethineb, chi heb ofyn i'r arglwydd am y geiriau, chi heb ofyn i'r ysbryd am nerth ac am ras i dystio. Mewn gwirionedd, chi wedi mynd mas yn eich nerth eich hunan, yn eich doethineb eich hunan, i geisio gwneud y gwaith. A dwi ddim yn dweud fod y syniad o baratoi eich hunan ac ystyried, mae'n dweud yn glir bod angen i ni ystyried ac i fod yn barod i roi'r ateb am y gobaith sydd ynddo ni, wrth gwrs bod e. Ond mae hwnna law yn llaw gyda pwyso a dibynnu'n llwyr ar yr ysbryd glân. Ges i fy herio yn ddiweddar gyda un o'r bobl sy'n ymuno gyda ni yn y capel yn ddiweddar. Mae wedi dod yn Gristion trwy fod ar y we, trwy weld yr efengyl a clywed yr efengyl ar y we. A dwi ddim wedi dod yn Gristion felly oherwydd mod i wedi efengylu, neu bod rhywun arall yn y capel wedi efengylu iddo fe, ond oherwydd fod yr ysbryd glân wedi arwain at y we. A mae yna hanesion eraill ni wedi clywed yn enwedig trwy waith Open Doors enghraifft, yn sôn am y gwaith yna mae'r ysbryd glân yn gallu wneud yng nghalonnau pobl. Ond dyma ges i fy herio ganddo. Dyw'r gwaith ddim yn dibynnu arno ni. Dyw ddim yn dibynnu arno i. Ac os nag ydw i'n gwneud y gwaith yna o fod yn dysti'r arglwydd Iesu, dwi'n siŵr y bydd Duw yn ac yn abl i ddarparu a ffindo ffordd arall o gyrraedd y bobl sydd o'n cwmpas ni. Ond, nid fel hyn mae Iesu am iddi hi fod. A dyma'r pwynt, yn ei ras mae Iesu Grist yn dymuno i ni gael bod yn dystion, i ni gael bod yn rhan o'r gwaith. Mae gyda ni'r fraint o fod yn Gristnogion, mae enw Iesu arno ni. Chi fraint yw hynny, bod ni'n cael dweud, dwi'n perthyn i Iesu Grist. Dwi yn dyst i reality fod Crist yn bodoli, fod e'n arglwydd a fod e'n achub, fod e'n maddau pechodau. A dyna yw ein gwaith ni, dyna yw ein braint ni. Mae'n dymuno i ni fod yn rhan ohono fe. A mae'n bwysig bod ni ddim yn colli mas ar hynny ac yn anghofio hynny. Mae'n gyfrifoldeb yn orchymyn ond hefyd yn fraint aruthrol. Mae'n dymuno eich defnyddio chi, dychmygwch beth eich pregethu chi, eich efengylu chi yn dod ar rywun i'w adnabod yn nerth yr ysbryd glân. A beth am i ni ddechrau adre yn ein cartrefi ni. Mae'n dweud bod y neges yma, yr efengyl wedi dechrau yn Jerusalem. Mae'r tystio wedi dechrau yn Jerusalem yn barod.
Ac i ni, wel ein Jerusalem ni, yw Caerfyrddin, lle bynnag chi'n gwrando neu'n gwylio ohono. A mae'n bwysig y bod ni'n cofio, wel, i ni'n dechrau trwy dystio i waith ac i ras yr arglwydd, ple bynnag i ni, gyda phwy bynnag sy'n yn cwmpas ni, pyn ein Gristnogion neu ddim, ond yn gallu dweud ac yn dod i arfer gyda siarad am a trafod yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud yn ein bywydau ni ac yn ein calonnau ni. Ac yna mynd ati i rannu ymhellach gyda bobl yn ein lle gwaith ni, yn ein teulu estynedig ni, a pwy bynnag arall sy'n fodlon gwrando am yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud yn ein calonnau ni. Ac yna mae rhaid i ni weddio ac ymddiried y bydd yr efengil yn gwasgaru yn gyflymach na'r coronavirus yn ôl ewyllus yr arglwydd ac yn nerth yr ysbryd glân. Felly, mae Iesu'n fyw, mae e'n dduw ddyn, mae e'n raslon, mae e'n wirthio, mae e'n cyflawni'r hyn ddwedwyd amdano fe yn yr ysgrythurau. Mae e'n agor ein llygad ni drwy ei ysbryd, a mae'n ein hanfon ni mas i fod yn dystion iddo fe. Ydych chi wedi derbyn Crist felly? Ydych chi wedi edifarhau? Ydych chi wedi derbyn y genhadaeth, y mission yma? Y mission sydd ddim yn amhosib, ond yn bosib yn nerth yr ysbryd glân. Trowch ato fe, ymddiriedwch ynddo fe a byw iddo fe. Cofiwch, heddiw yw dydd iachawdwriaeth mae'r gair yn dweud. I ni ddim yn gwybod beth sy'n rownd y gornel. Mae'r virus yn sicr wedi yn atgoffa ni o hynny. I ni ddim yn gwybod beth sydd i ddod. Beth bynnag yw eich oedran chi, eich sefyllfa chi, eich cyflwr chi yn gorfforol. Un peth sy'n glir yw mae'n dwylo ni, mae'n amserau ni, mae'n bywyd ni, ac yn amserau ni yn nwylo Duw. A felly rhaid i ni wneud yn siŵr ein bod ni'n cymryd pob cyfle nawr, heddiw, mwyn sicrhau ein bod ni yn derbyn bywyd tragweddol a sicrwydd maddeiant pechodau, yr hodd mwyaf bendigedig ac arbennig mae'r byd erioed wedi ei weld. A felly meddyliwch, ystyriwch o ddifri, dwi'n erfyn arnoch chi, ystyried lle chi'n sefyll ger bron yr arglwydd. A na ni weddio i orffen. Arglwydd yw, diolch i ti dy fod ti'r un Iesu Grist wedi dy atgyfodi a nawr sydd wedi esgyn i'r nefoedd. Diolch dy fod ti yn teyrnasu, yn dduw graslon, yn dduw sydd yn parhau i agor llyged trwy'r ysbryd ac yn parhau i anfon pobl i fyw i ti. Arglwydd helpa ni os gweli di'n dda i ymddiried yn nerth ac yn gallu'r ysbryd glân, ond eto i fod yn ffyddlon i'r alwad yna sydd arno ni. Fel mae'r arglwydd Iesu'n dweud, byddwch yn dystion i mi. Helpa ni arglwydd i fod y tystion yna rwy ti wedi'n galw ni i fod ac i fod yn ffyddlon yn y gwaith os gweli di'n dda. Derbyn ein mawl ni, derbyn ein diolch ni, arglwydd diolch am y fath fraint o gael perthyn i ti a cael ein defnyddio gen i ti. A gogoniant i dy enw di ni'n gofyn i ti achub llawer os gweli di'n dda. Arglwydd defnyddio ni. I ni'n gofyn y cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant, Crist Iesu ein gwaredwr. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno. Cyn i chi fynd, dwi jyst am gynnig i chi, os oes unrhyw beth allwn ni ei wneud, os oes unrhyw ffordd allwn ni fod o gymorth i chi, please, gadewch i ni wybod, mae ffordd i chi adael comment sylw ar Facebook neu ar YouTube sydd bynnag chi'n gwylio. Rhowch wybod i ni, gyrwch e-bost i aron@penywelcaerfyrddin.org mewn unrhyw ffordd os allwn ni helpu chi. Rhowch wybod os gwelwch yn dda, a dyn ni am i chi wybod ein bod ni yn eich caru chi ac yn dymuno i chi fod yn rhan o'n teulu ni. Felly diolch am wrando a gobeithio welwn i chi wythnos nesaf.